Ib tsoom txhua sawv daws, lub sij hawm kuj luv kawg nkaus, tsis ntev twb tsawg hmo lawm, plaub hmo, peb hnub twb tseem lawm yom. Tag kis ces nws thiaj nyias mus nyias, nyias mus nyias lub xub ke, nyias mus nyias lub ncauj ke lawm thiab. Xws li cas kuj xij peb nyob hauv lub ntiaj teb no ne yom, peb yuav muaj sib ntsib sib ncam, tiam sis Vajtswv txoj lus tias muaj ib hnub peb yuav tsis muaj kev sib ncam ib zaug ntxiv lawm. Yog hnub uas peb tau nrog peb tus Tswv Yexus nyob, lossis hnub uas Tswv Yexus los tos peb mus nrog nws nyob, nws yog qhov chaw cia siab rau peb. Ib qho kuv xav tshaj tawm rau peb kom peb nrog siv nrog hu thiab. Thaum luag ces lawv pheej hu kuv ua Huab, ces pheej ua tom qab no ua xib hwb ces pheej ua xib hwb Huab. Nej cov Hmoob Ntsuab ces pheej ua xib hwb Huab. Tom qab no ces hnub vas thib 16 ka lab ka das tag los ces niam thiab txiv lawv kuj muab daws lub npe laus dua tshiab lawm. Es kuv hais nej nrog hu los kuj hu, tsis nrog hu los nej hu lub qub los kuj tau. Yog tias nej tsis tau nrog kuv noj nqaij, tiam sis yog nej nrog hu no los kuj yuav ua zoo. Sawv daws kuj pom zoo muab ua lub npe ua Suab Yeej, Xiav Nees Ntshai Tshaj Nab. Ces leej twg pom qhov twg los kuj hu lub npe laus, nej pom kuv hluas los kuj hu lub npe hluas xwb. Tsis pom tias yog laus los kuj hu lub npe uas tsev muab daws npe laus ntawd raws peb Hmoob thiab ko yom, ces cais peb thiaj ua li ntawd yom. Hnub tom hmo los qab kawg no kuv xav coj peb los saib Vajtswv txoj lus ib zaug thiab. Hmo no kuv xav coj peb los saib tso ib lub ntsiab uas tseem ceeb kawg nkaus rau peb, tshwj xeeb rau peb lub ntsiab lus saum daim paij saud yog. Ntawd kuv xav coj peb los saib Vajtswv txoj lus ua ke hnub no. Peb nyeem Vajtswv txoj lus ua ke, tom qab no peb mam los txog lub ntsiab lus ua ke. Ib ob peb. ທ່ານທັງຫຼາຍຈົ່ງເກືອຂອງໂລກ ຖ້າເກືອນັ້ນໝົດລົດເຜັດໄປແລ້ວ ຈະທຳໃຫ້ກັບເຜັດອີກໄດ້ຢ່າງໃດ? ຕັ້ງແຕ່ນັ້ນໄປກໍໄມ່ເປັນປະໂຫຍດອະໄລ ມີແຕ່ຈະຖິ້ມເສຍໃຫ້ຄົນມາເກັບ. ທ່ານທັງຫຼາຍເປັນຄວາມສະຫວ່າງຂອງໂລກ. ນະຄອນຊຶ່ງຕັ້ງຢູ່ບົນພູເຂົາຈະຖືກປິດບັງໄວ້ໄມ່ໄດ້. ເມື່ອຈຸດຕະກຽງແລ້ວ ຈະໄມ່ມີຜູ້ໃດເອົາຖ່ານຄອບໄວ້, ຍ່ອມຕັ້ງໄວ້ບົນເຊິງຕະກຽງ, ຈະໄດ້ສ່ອງສະຫວ່າງແກ່ທຸກຄົນທີ່ຢູ່ໃນບ້ານນັ້ນ. ທຳນອງດຽວກັນ, ພວກທ່ານຈົ່ງສ່ອງສະຫວ່າງແກ່ຄົນທັງປວງ, ເພື່ອວ່າເມື່ອເຂົາທັງຫຼາຍໄດ້ເຫັນຄວາມດີທີ່ທ່ານທຳ, ພວກເຂົາຈະໄດ້ສັນລະເສີນພະບິດາຂອງທ່ານຜູ້ຊົງສະຖິດຢູ່ໃນສະຫວັນ. Kuv xav nyeem lus Hmoob ntsis rau qhov no hais tias, nej yog cov ntsev rau lub ntiaj teb, yog ntsev ruag lawm, yuav ua kom rov daws tau li cas? Yeej tsis muaj qab hau dab tsi lawm, tsuas muaj uas muab pov tseg rau neeg tsuj xwb. Nej yog qhov kaj rau lub ntiaj teb. Lub nroog uas nyob saum roob yuav muab npog tsis tau li. Tsis muaj leej twg taws teeb es muab thoob khwb kiag, tsuas muaj uas muab txawb rau saum lub chaw txawb teeb thiaj li ci pom kev rau txhua tus hauv lub tsev ntawd. Ib yam li ntawd, nej cia li ci tab meeg neeg sawv daws kom lawv thiaj pom nej tej hauj lwm zoo thiab qhuas nej Leej Txiv uas nyob saum ntuj ceeb tsheej. Ua ntej peb thov Vajtswv, tom ntej no peb los saib ib qho video me ntsis. Kuv xav tias zaj no tej zaum ntshe peb twb hnov xib hwb ob peb tus qhia lossis muab coj los ua lus piv txwv lossis pes tua yam ntawd. Tiam sis kuv xav kom peb saib video no peb xav rau peb lub neej ntsis hais tias zoo li cas na yom. Rau kuv muaj suab thiab peb sim saib ua ke. Nws tsis kam sub me. Ok, mus no xwb na tub. Ok, You'll feel like you get bogged down in the thick of things. Peb saib no os. 5 nas this. Tsis ze tua no yom. And then just little by little they get to accumulate. Yog cov tub laug ib yam dab tsi hauv kev ua neej. Your job. You can't go above this. Ces tus xib hwb no kom tus xib hwb poj niam ntawd ua li cas kuj xij, kom muab cov pob zeb loj thiab cov tuam los sis cov dab tsi tsis zeb ntawd, kom ntsuab ntsuab ntawd nti kom tag rau lub tod. Future planning, preparation. Right. Planning, preparation, prevention, and empowerment. Future. That which is not urgent but important. Right. Can I put this down? Sure. Okay, the next rock you put on there is called relationships. Peb yuav muab cov pob zeb loj ntawd ntsaws rau hauv, hauv dab tsi tag pob zeb rau tib si. Just trying to make so she can get along better. On the assumption that by moving the other ones around, she makes more space. And then look at that third rock you put in there. That's employment, some key employment issue, and then you put major projects here. Yeah, that's fair. That's called service, community, church. Do you ever feel like this? How many feel like this? Peb yuav muab cov pob zeb loj no ntim rau dab tsi, lub thaub no yom, kom tag rau hauv tab sis tag ntshaw lawm. She just put down. Lub no yus muab noj ne os, ntim rau hauv thiab. How many frequently do that? I just don't have time today to sharpen the saw. You ever been too busy driving to take time to get gas? It's all lost. Nws tag kev yom, thiaj tim tsis tau lub pob zeb loj lawm tias puv lawm. Well, no. You can neglect a big opportunity if you want. Here's something that's called urgent and important. It's part of one thing that is blindsiding you, that it's your biggest client, that if you don't get back to that client now, Yog ua tsis tau li yom, kom muab tsov, muab tsov, ua li lub hauv kev. Ces lub no li pauv hauv kev os, puas tau mas tsov me me tib nyuj teb hauv xwb lawm. I'll tell you what you can do if you want to. You can work out a different paradigm. Ces tam sim no kom muab pauv ne yom. You can do anything you want. I can use that bucket. That's a Anything, yeah. Ces muab lub loj tshaj plaws ua ntej, muab lub dawb ntawd ntim kiag ua ntej na. Lub los los mas, koj los los mas. Vacation. Okay, she has sharpening the saw, planning, preparation, Spouse. Spouse. Vacation. Employment. Big opportunity. Cov pob zeb no ib lub loj ntawd muaj ib lub ntsiab lus nyob rau hauv. Block of time. community, church. All these young children keep looking at me. Up here. Now I felt free from that. Okay. Doesn't work. Yuav dag thiab, yuav dag thiab, yuav dag thiab. Nws txawv txav li cas? Thawj zaug thiab ob nws txawv txav li cas? Zaug thib ib muab dab tsi ua ntej? Muab cov me ua ntej. Zaug thib ob ne, muab cov loj ua ntej. Zaj no tab tom qhia tsis rau peb li. Ib lub neej koj yuav ua tau ntxaws txhua fab, txhua yam txhua tsav, koj yuav tsum paub teeb, paub li lam dam ความสำคัญ hauv koj lub neej. Yog ntawd yog peb ntsia peb lub neej rau fab nqaij taw ces kuj muaj lam dam ความสำคัญ ib ob peb plaub ntawm zog. Tiam sis koj ntsia koj lub neej tag nrho rau tiam no mus rau lub ntuj no lub ntiaj teb no los rau Vajtswv txoj kab ke tib si, koj yuav paub tias yam dab tsi tseem ceeb tshaj plaws. Yog nej ntsia lub cov pob zeb ntawd, tej zaum kuv tsis tau hais rau peb mloog xwb, tiam sis nws tau hais txog kev tias tseem dab tsi tseem ceeb tshaj plaws, teej tes yus li hom phiaj los rau yus tus kheej, yus tsev, yus txij nkawm, yus tsev yus neeg, los rau tej kev uas koom nrog community, koom nrog txiv tshuas nyob, koom ua ub ua no, lam dam zuj zus ntawm loj mus me zuj zus. Ces tom qab tej yam uas loj loj ntawd tag, yus ua tej yam ntawd tag, mas tej me me qhov me ntsis thaum uas koj mus ua ib yam ib yam loj loj no ces tej me me ntawd koj cia li koom txij nrog ua, ua ke mus lawm li. Ces yog koj ua li no loj li ces koj lub neej thaum koj hnub no koj me yau hluas txog thaum uas koj ib yog ib nrab neeg, txhua txhua tsav twb yuav txhij txhua koom nrog koj nyob. Yog peb tsis npaj peb lub neej kom txhij, peb tsis cam lam dam ความสำคัญ hauv peb lub neej ua neej nyob ntiaj teb no thiab hauv peb lub neej ntseg li, thaum kawg peb muaj cuab muaj yim, peb tsis muaj ib yam dab tsi. Mas yog ntawd kev lam dam ความสำคัญ yog ib yam uas tseem ceeb tshaj plaws. Yog hauv fab ntsuj plig, yog ntsia mus rau fab tias peb yog ib lub teeb me me nyob hauv tus Tswv Yexus, peb yuav tsum ntsia hais tias yam twg tseem ceeb tshaj plaws rau peb ib tug uas yog ib tug ntseeg tus Tswv Yexus. Yam uas Tswv Yexus, thaum uas Tswv Yexus yuav ncaim lub ntiaj teb mus, Tswv Yexus hais rau cov thwj tim ntawd yog kab maj has las ntshav, yog kom tawm mus tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo, tawm mus ua cov ntsev thiab tawm mus ua lub teeb ci pom kev rau lub neej ntiaj teb. No yog yam tseem ceeb tshaj plaws. Ib tsoom hluas sawv daws nej puas nkag siab hais tias lo lus tom qab kawg uas tus uas nws yuav tag nws txoj sia, es nws hais lo lus tom qab kawg ntawd, lossis lo lus Thaib tias คำสั่งเสีย ntawd yog lo lus uas tseem ceeb tshaj plaws. Thaum uas Tswv Yexus yuav tso ntiaj teb tseg mus saum ntuj ceeb tsheej mus npaj chaw tos peb ntawd, lo lus tom qab kawg yog lo lus tseem ceeb tshaj plaws, yog kom peb mus ua cov ntsev thiab mus ua lub teeb ci pom kev. Yog ntawd peb tsis lam dam ความสำคัญ peb lub neej ces ntau zaug peb tsis nco txog lwm tus sab nraud, peb tej txheeb ze ntxuav ze tsis tau los paub Vajtswv, peb nco tsis txog vim tias เอาตัวเอง ก็ยังไม่ค่อยรอด lawm. Yus kam yus tej kheej xwb ntag twb kam tsis tshua tau lawm es yuav cas mus pab tau cub tau lwm tus los cuag tau Vajtswv no. Yog li ntawd hmo no kuv xav coj peb los saib Vajtswv txoj lus me ntsis, hmo no ntawm no hais txog Lub ntsiab hais tias ເກືອ ແລະ ຄວາມສະຫວ່າງ 2011. Ntsev lub nim no zoo li cas? Teeb pom kev nim no nws txawv txav li cas? Kuv xav coj peb mus saib me ntsis ua ke. Vim yog tias txawm cas lub tiam twg los kuj xij, haiv neeg twg kuj xij, ntsev thiab pom kev yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Kuv kuj tsis nkag siab tias vim li cas Tswv Yexus thiaj muab ntsev coj los piv rau cov ntseeg, thiaj li muab qhov chaw pom kev los sis qhov chaw kaj ntawd coj los piv rau tib neeg, rau cov paub cov ntseeg. Kuv kuj tsis nkag siab thiab. Tiam sis kuv paub tias yeej muaj tej qho yam uas muaj nqis nyob hauv, muaj lub ntsiab tshwj xeeb nyob rau hauv, es tus Tswv Yexus thiaj muab ob yam no coj los piv rau cov ntseeg tias peb piv yam nkaus li ntsev thiab qhov chaw kaj. Yog ntawd peb los saib qhov thawj no ua ntej. Peb los saib txog ntsev me ntsis. Ntsev ມີຄວາມເປັນທຳມະຊາດ ntawm nws yog dab tsi? Kheeb, dawb. Ntsev mas yuav tsum yog dawb xwb os, tsis yog tsis dawb tes yog dab tsi lawm? Qhov nas uas yus cov uas dab tsi, ntsev tes yus teb tawv qaj yeej kheem lawm xwb, puas yog? Ntsev mas yuav tsum dawb xwb. Txawm tias ntev npaum li cas los yeej yuav tsum dawb li na. Kuv nyob rau thaum peb nyob pem Suav liab kuv tseem me thiab los sis kuv niam thiab kuv txiv lawv mus khawb qhov ntsev mas lawv coj mus, ntsev mas koj coj mus siv pem tej teb lawm peb plaub xyoos es koj tsis tau mus siv es koj muab cia lawm hnub koj mus pom yog tseem ua ntsev tseem ua ntsiab ua hmoov ntsev ces nws tseem kheem nws li qub li no. Yog hnub tsis kheem ces yog hnub uas tsis muaj ntsev los sis yaj tag los sis dab tsi, los xyov yuav hais li cas tsis muaj ntsev lawm yog. Yog li tus mas tshaj ntawm ntsev qhov thib ib yog nws kheem. Yog ib yam ua kheem. Qhov ob tuaj, ntsev los sis yam ua kheem ntawd yog ib yam uas muaj ntau tshaj plaws hauv qab ntuj no tib si. Puas yog? Hauv qab ntuj, hauv lub ntiaj teb, hauv lub ntiaj teb mas xwb. Thaj le, thaj le ເປັນໄງ จืด ใช่ไหม Yog ntawd ເປັນສິ່ງທີ່ມີມາກທີ່ສຸດໃນໂລກນີ້ yog thaj le no. Yog ntawd Tswv Yexus thiaj muab yam uas loj loj, yam uas yooj yooj yim, yam uas nyob nrog peb txhua txhia hnub ntawd kom peb pom peb nkag siab tias ntawd yog nej ntag, ntawd yog peb cov ntseeg, yog cov uas Tswv Yexus, yog cov uas Tswv Yexus yuav siv ntag. Yog ntsev muaj ປະໂຫຍດ dab tsi? Muaj ntau npaum ntawd muaj ປະໂຫຍດ dab tsi? Peb los saib ua ke. Ntsev nws muaj ປະໂຫຍດ ntau yam ntau tsav. Yog yuav hais ntshe hais tsis tag, tsis muab qhov no rau xya yim yam rau peb saib. Es leej twg muaj txhab los peb hais os. Hais tias ntsev ib, muaj ປະໂຫຍດ yog siv coj los ua zaub ua mov noj. Txawm tias peb tsis noj ntsev os, sis peb noj nav plag xwb, nav plag puas yog ntsev thiab? Yog thiab, kuj dawb ib yam thiab los yog. Peb tsis noj ntsev tsis noj plag, peb noj plag thum xwb uas yeej kheev puas yam. Yog ntawd ntsev qhov ib yog peb siv ua zaub mov. Tsis muaj ib koom thab twg es tsis muaj ntsev es yuav muaj zog ua tsov ua rog, tsis muaj li os. Yog nej saib nam Suav mej thab yav ntawd yog, tas kuv yav no mas muaj ib zaug lawv mus pem ua tsov ua rog cov fais toom khaj lawv mus cwb thas khuv xoom kws mas lawv tsis muaj zog li. Tseem kuam ib tug mus nyiag tau thauj tau ntsev los mas tua los cov tsis yog, cov tsis tau lawm, tiam sis tau ntsev rau koom thab noj es thiaj muaj zog ua tsov ua rog. Yog ntawd ntsev yog ib yam uas ua qab hau rau tib neeg lub cev ntaj ntsug no tshaj plaws, yog ib yam uas yuav ua kom nws muaj zog. Yog ntsev yog ib yam uas siv plooj a hav, txawm tias koj tsis siv ntsev los yuav tsum siv nab plas, tsis siv nab plas tsum noj pas thum rau pas thum li, koj thiaj yuav noj qab ntsev thiaj li qab li. Txhua txhua tsav koj ua tag rau txhua tsav tib si lawm, tiam sis koj tsis rau nab plas, thaum li qhov xas nas na, kha dab tsi lub kha nab plas mas yeej noj tsis qab no li na. Los sis leej twg noj tsis muaj ntsev noj qab thiab? Yeej tsis muaj neeg noj qab, yuav tsum muaj ntsev. Koj txawm rau tais kuas tiam los tseem rau txhua tsav, rau kua txob, rau qaub, rau kab zib, rau txhua tsav, yog tsis muaj nab plas, tsis muaj ntsev yeej noj tsis qab. Yog ntawd ntsev siv plooj a hav. Ob tuaj, siv rab xav a hav nej yus na, los sis siv las tej khoom na. Nqaij mas thaum peb nyob pem Suav liab mas tsis muaj tub yees li xis mais no yog, nej puas paub Suav liab yog? Las nqaij mas nyob ntev na, tsis pom me me sis nyob ntev kawg. Mas ntsev mas siv las nqaij las ub las no mas nws yuav nyob tau ntev thiab yuav qab tseem qab. Koj tua tau ib tug kauv, tua tau ib tug sai, tua tau ib tug nploos mas tsis tseg noj tas ntej lawm. Tej sai tej kauv tej tsiaj loj loj ces koj muab lag ntsev, tua ib tug npua dab tsi kuj xij, koj muab lag ntsev. Lossis tej zaub tej koj muab hlab kiag rau ntsa lag tsis ntsev, nws nyob ntev kawg nkaus. Mas siv xam laj plu rab xav a has haj yus na, no yog ntsev. Ib qho tuaj rab xav vim las maj leej kam tos. Muaj ib tug luag yog cov phij noob kab liam nws tham no tias cov maj leej dab tsi yog tsis tau lawm, cov nws tom mas o mas kuv muab ntsev pleev kiag mas nws nqeg tha nta heev li yog. Kuv ntsia tsis tau tus mees nws yog mees dab tsi lawm, tiam sis peb nyuam qhuav mus sib tham zaj no txog ntsev pem Phab Yaus tag los no es nws tham txog tias ntsev nws yog dab tsi uas thaum cov kab nws tom kiag kuv muab ntsev pleev no mas nws nqeg mus li ua siab xav li na. Kuv tsis tau paub xyov nws hom kab tom xyov nws zoo li cas thiab. Yog tias maj leej kam tos, koj muab ntsev pleev nws kuj zoo thiab. Txuas ntxiv mus, roj qhov phoj, roj qhov phoj yuav tsum noj txhob ntsev, cov ntsev txhob noj cov ntsev twg thiaj tsis qhov phoj no. Yuav tsum noj cov ntsev uas nyob twg los tha le los yog cov ntsev yus khawb ua qhov av los ntshe tau ntsev yuav noj ntshe yuav qhov phoj yog. Tiam sis tus thuaj pais klw, me tshuaj yuav rab xav roj koom ni dua. Ib qho tseem ceeb kawg nkaus, ntsev ua rau tsiaj yawg yus tha mej xav tshiab, nej puas txawv pom li? Muaj tsawg hom tsiaj noj ntsev? Nyuj tsis hab, twm no tsis hab, dab tsi? Me, yog, tshis os, mab, muv kis me, muv ces coj mus pleev nws nqaij. Tej tus nyuj uas qhov muag liab qhov ploog rau koj tshuab plawg plawg, koj sim nqa ntsev mus xwb, nws cwj pwm hloov lawm na. Nws txawv li os, tsis hais twm, tsis hais qhuai, tsis hais vua lub tshaj na. Yog koj muab ntsev mas nws tshiab, mas cas tshiab li koj tus ntaj na. Tiam sis koj tsis muab ntsev mas nws yuav dab tsi, cuag cas tuaj rau koj qhov muag liab qhov ploog uas yeej tshuab cuag cas li no yog. Tiam sis yog koj mus mas koj txhob tseem ua nyaum tsis thiab na, koj muab ntsev los rau nws. Thaum thawj yog cas muab coj mus rau tej qhov chaw nws mam noj, tom qab ntawd li muab xwb lawm tes rau nws yam kas cia li ncaws koj ntag. Yog ntawd ntsev tha mej xav, xav maj tsis cas tshiab ntag. Qhov no tseem ceeb kawg nkaus na. Yog ntawd peb yog ntsev, peb twb peb tha mej xav dab li yam tshiab lwm mas, es me nag kis na, peb mam txog qhov no. Txuas ntxiv, laj lais pom xuaj vim las mas tau maj tej ua txheej ua. Cov pa thov txim os, cov mej xu phaj, cov thoj xuaj mus thaum nws yus tsis nco qab es pheej tso pheej tso pheej tso txhab rau ceev ceev na yog, ces nws khov tawv tawv pw ces lub hau lawm nws txawm yuav ya yuav ya yuav tawm los na. Koj muab ntsev coj mus ib nyuag qheb, muab ntsev coj mus ib nyuag pliag mas nws nqes tag li os. Xwm tib noj fej xwm tib leb theb xiav na, mas koj cov rab xav dag yuav. Mas yog ntawd ntsev mas tsuaj laj lais xwm tib mas meem naj hais mas loj los ntag. Qhov xya, laj lais nws mab pov thaj nuav neb laj lais rev khwb. Kuv nco tau thaum kuv mus tim Finland mas txoj kev lub caij uas tse 7 hli 8 hli tuaj ntawd mas yim mab mas puv tag xwb, mas txhua tag kis mas lawv tuaj yawm xwb mas tsis txaus, koj tsis muab ntsev tsawv mas mam yawm hab nws yuav laj lais sai. Cov cov ntsev thiab dab tsi yim mab thiab laj lais sai mas lawv kuj tsis nkag siab thiab. Tiam sis lawv muab ntsev pov kiag mus mas nws yuav laj lais sai tshaj plaws li txog yim mab yog nab kheev tsis tau sim thiab os. Tiam sis yim mab mus laj lais sai tshaj plaws. Ces kuj siv ua yam ntawd thiab. Ib qho tuaj, ntsev tha mej xuj thaub nuj naj xeev phaj, qhov li naj xeev phaj na. Leej twg tawv dab tsi, ko taw vauv pam mas yeej hu pam ua plaub tag niam no pes lus. Kuv poj niam nws kuv mus kawm lub thaij dab tsi xas tis kem Hmoob xas pha lub tuaj ntws niaj a thib kom na ne los. Ces muaj ib tug tuaj nram Kws Thej tuaj qhia li os, koj muab dej kub kub na, koj tso dej kom kub qhov lug ces koj coj ntxiv rau tais phiab. Ces koj muab pas mas ib teg ntsev no, ntsev hmoov kuj tau, ntsev txhuv kuj tau li, tso tes laj lais na, kom nws yaj tag. Ces koj muab koj txhais tes rau rau hauv mas koj ua thawj hmo xwb mas yeej pauv li no na yog. Yog koj ob hmo ob hmo peb mas tsis xav tuav tes xav tuav ko taw lawm xwb li tias. Mas noom ceg ceg na. Nej tej ko taw muaj tej qhov daim tej qhov daim na, ua tej qhov qab tej qhov qab pleb los nqe lus. เกลือมีประโยชน์ตรงนี้แน่นอน. Nej cov ua teb, ua liaj ua teb, ko taw hnub txhib os, tsis muab, nws เป็นประโยชน์. Kuv ua ib hmos xwb kuv twb cia li lawm tias nuj phom lawm. Yog ntawd muaj ntau yam ntau tsav uas cov ntsev no muaj qab hau li. Yog ntawd kuv xav tsis tag hais tias ua cas Tswv Yexus thiaj li hais tias peb yog cov ntsev. Mas kuv nkag siab tias ib, Tswv Yexus xav kom peb yog cov ntsev uas yuav los ua lub neej ua lub ntiaj teb no kom zoo nkaus li uas zoo noj zoo haus nkaus li cov zaub mov xwb na. Mus txog rau qhov twg yuav ua rau qhov ntawd ntxim qab ntxim noj ntxim siv. Lub xeev qhov uas noj feb qe npe peb xim tshuaj laiv teem tam maj mas Vajtswv Yexus xav kom peb yog cov ntsev uas yuav mus las kho tej neeg phem ntawd kom nws nyob ruaj khov, kom nws nyob zoo yog. Yog li Tswv Yexus xav kom peb li ntawd. Ib tuaj Tswv Yexus xav kom peb yog cov ntsev uas kho mob kho nkeeg. Thaum raug yam ub yam no, ntsib yam ub yam no, peb yog cov ntsev uas mus kho tej mob ntawd kom zoo. Ib qho tuaj kuv xav tias Tswv Yexus xav kom peb yog ib yam ntsev uas yuav mus ua rau tej yam uas mus li nws qus qus tsis seej na. Cov tib neeg ntiaj teb no uas nws rhuav tshem Vajtswv, nws saib tsis taus Vajtswv, nws tawm tsam Vajtswv, Vajtswv tias nej yog cov ntsev. Nej txhob mus tias xwb tias nej cia mus cov twm, peb yuav mus cov ntsev, txhob hais ntawd tseem yuav muab nej ntaus na. Tiam sis Vajtswv tias peb yog cov ntsev uas yuav coj mus ua rau nyuag ub nyuag no nws seej. Yog ntawd kev uas peb yuav ua rau ib tug neeg seej tau peb yuav tsum li cas? Tsis tas tsev yog los tes nyias tsiaj tod ces nws cia li los tes cia li seej los tsis yog, nws yuav tsum tau noj tau saj tau ib zaug ob zaug tas. Lub ntsiab lus Meskas tias koj tsum qauj hav ua no na. Nws txawm tawm tsam Vajtswv txoj lus cas kuj xij, nws txawm ua nyuag neeg npaum li cas kuj xij, koj qauj pais hav xwb. Koj ua cov ntsev ces koj yuav ua rau lawv maj mam seej, maj mam tag. Ces thaum kawg lawv maj mam koj koom koj, ces koj mus qhaij mus ub mus no lawv, lawv xav nrog koj mus, ces tos nco lawv tsis los ntseeg Vajtswv lawm, lawv tsis paub li lawm. Lawv tsis xav kom peb yog cov ntsev uas ua kom tej tsiaj tej txhu lossis tej nyuag ub nyuag no uas qus qus ntawd nws seej. Nws xav los nyob ze Vajtswv, xav pom Vajtswv, xav paub Vajtswv. Ib qho tuaj, ntau yam ntau tsav ntiaj teb no uas tsw lossis tawv lossis khov ntawd, Vajtswv tias peb yog cov ntsev uas yuav laj las. Tsis tau mus qhov ntawd peb kom mus yog cov ntsev mus las quav mus las ub yog no kom uas nws nqes tsis tau qeb thiab. Tiam sis muaj ntau yam ntau tsav ntiaj teb no noj feb mev, peb mus dab. Vajtswv xav kom peb yog cov ntsev uas nws mus ua kom tej yam ntawd nqes. Tej qhov tus tib neeg uas muaj kev mob siab mob ntsws, kev sim siab sim ntsws, kev iab kev daw hauv lub neej, vim yam uas cov nyias lub hoob xuaj uas nws puv npo lawm yuav lab npawm lawm, tsw ntxhiab cuaj cas tsis li. Vajtswv xav kom peb yog cov ntsev yuav mus ua kom nws nqes. Yog ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, Tswv Yexus hais tias peb yog cov ntsev. Es yog ntawd ne, yog thaum uas peb cov ntsev peb tsis ua dab tsi ntawm peb, peb tsis muaj qab hau ntawm cov ntsev ntawd lawm, yuav yog dab tsi? Vajtswv txoj lus tias thaum uas dab tsi, ntsev tsis daw lawm ces ib ces yog li cas? Pov tseg xwb. Peb ces yog cia neeg yam yaj xwb. Tiam sis kuv tsis tau pom cov ntsev uas dab tsi nws tseem yog ntsev nws tsis daw na. Qhov thiab peb cov xib hwb nej puas tau muaj pas xaus kas, kuv tseem tsis pom. Yog tseem pom muaj ntsev ces yeej daw xwb li, txawm tias 5 6 xyoo 7 8 xyoo los kuj xij, tseem daw ne os. Kuv tsis paub yog cov ntsev nyob pem qhov pem tej dab tsi roob hav hav lawv mus khawb khawb mas puas txawj tsuag. Tiam sis kuv pom tias ntawm tej ntsev uas lawv, peb tau peb lawv peb muaj ntsev coj los tua tua tshuaj tua tua nroj na. Koj pom li teb lawm 5 6 7 xyoo mus pom koj mus kov noj tseem daw nws pub no yog. Es xyov ntsev puas txawj daw. A cas Maiv Khuas tias yog hnub twg ntsev tsis qhia tias Maiv Khuas, mas pom xab phaj los mas cas laj laj hais mus dab, tsis muaj qab hau dab tsi lawm. Yog ntawd no yog ntsev, Tswv Yexus tias nej thiab peb yog cov ntsev ntawd. Es peb muaj naj thij ntau yam ntau tsav, txawm ntau dua li cov uas kuv tau hais los xya yim yam ntawd thiab. Yog ntawd qhov no qhov tseem ceeb nyob peb tsoom sawv daws peb yuav tsum ua. Qhov txuas ntxiv mus, hais txog qhov chaw kaj lossis chaw pom kev nyob rau Vajtswv txoj lus peb twb tau mus lawm, nqe 14 txog nqe 16. Tham mas tshaj ntawm qhov xu vas yog siv ua dab tsi? ลักษณะธรรมชาติของพรสวรรค์ Ib, ปิดบังไว้ไม่ได้ ปิดบังไว้ไม่ได้ nws ua lub nroog nyob saum roob siab siab. Nej puas tau mus rau pem Doi Tshav li? Doi Tshav mas koj mus txog puag sab roob tim no mas koj ntsia mus rau tid mas lawv muaj cov tsev tid mas, o, zoo nkauj kawg hab dawb qhov paug tid li. Tsev tid paub li yog tsev dab tsi? Yog cov tsev ua kas fes. Thawj lub tsev uas pom tseeb tseeb me me yog cov ib tug ntseeg lub lav ua kas fes uas loj tshaj plaws ib xyoo no mas nws xa tsheej qo 1 lab kis lus mus rau tom teb chaws uas Yub Lom ntawd na. Mas nws muaj dab tsi tag ntau tshaj li yog tus ntseeg thiab os. Tiam sis nws li npleg mas tsis tau pom li ib tug uas dab tsi, nws ua tom ntej tsis pom tseeb. Tiam sis koj mus txog sab roob puag tim no ces koj ntsia mus ces yeej pom tias lub roob ntawd mas yeej lub phab tsev no yeej dawb qhov paug li. Li Vajtswv txoj lus tias lub nroog nyob saum roob yus muab nraim tsis tau na, yeej yuav pom kom tau xwb li, vim yog tias tsis muaj dab tsi los nraim kom nws tau, npog nws tau. Yog tsis muaj yam tsi los npog lub tsev tsis lub nroog nyob saum roob tau ib zaug li. Tsuas yog yuav pom kev sis yuav ntsia ces pom tag mus li xwb yog. Mas ntawd Vajtswv txoj lus tias ธรรมชาติ ntawm แสงสว่าง ces zoo nkaus lub nroog nyob saum roob uas muaj dab tsi coj los npog tsis tau vim nws loj thiab dav heev. Qhov ob tuaj ธรรมชาติ ntawm พรสวรรค์ yog ซ่อนไว้ไม่ได้ koj yuav zais yuav muab coj los khwb tsis tau. Yog pom tias yog tias peb muab zes teeb peb muab khwb ces kub meb na tas zes li os, ntxim yog muab, txhob zes sis muab tshuab kom tuag zoo dua. Tiam sis yog thaum koj zes lawm ces nws yeej teeb rau saum qhov chaw teeb uas lub teeb ntawd kom nws yuav pom kev rau lub tsev xwb. Mas yog li ntawd ib tsoom hluas sawv daws, kuv xav coj peb los saib txog lub teeb xyoo 2011 xas mais no. Thaum teeb ces nws muaj tib xim xwb, yog xim dab tsi? Xim muaj ntsis tshua dawb thiab os, cov teeb mas tshaj uas teeb tom av lawm nws muaj ntsis xooj xooj ntais qhov mas nteeg nteeg mas saib na. Ces nws zoo li ntawd, ces pom kev kuj pom tsis tshua zoo. Yog, mus tsis kawg tias tsis pom kev kuj tsis yog thiab, kuj pom thiab. Koj mus xauj qhov tsev kuj pom tias tus ntawd yog niam, tus ntawd yog ntxhais thiab na. Tab sis tus tod yog txiv, tab tom hauv luam yeeb du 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 tod kuj muaj thiab. Thaum peb mas tsis tau muaj teeb teeb no mas mus xauj qhov tsev mas tsuas pom kev zoo na. Yog li ntawd peb ib txhia lawv twb yog ntsuab hnub kav mus sau, mus tsom thav pias xaum loj tseem muab tus niam tais mus sau lawm thiab. Muab niam tais pe mus sau ua poj niam khuj xaum loj lawm ces tshuav niam ntxhais nyob ces niag yawm txiv tsis txaus siab tias koj tseem muab kuv poj niam mus tsom thav pias xaum loj ces tshuav kuv ne. Tiam sis xas mais thaum mas teeb mas nws muaj tib xim li ntawd xwb. Tiam sis xas mais no teeb mas nws muaj peb xim. Mas tes lab xim ntawd cov nab vij thas xam lawv ib vij khob tias ib xim no nws muaj qab hau mus rau ib lub ntsiab. Yog peb los saib tias lub teeb xas mais xyoo 2011 no nws muaj qhov xuam ntawd nws muaj qab hau dab tsi thiab li cas. Cas ib tuaj lub teeb xiv khav mus rau no na, ces nws hais qhov xuam thiab hais kas tsev tawm tau kem phwj teem tam thiab no. Ua kom peb pom kev, pom mas pom tiag tiag li no yog yeej pom tag li. Taub ntawv me me quav no peb yeej nyeem tau tib si. Nej mus ntsia pem Khoom Kas mas, pem ua Khoom Kas na, hmo ntuj nej mus nyob saum lawv lub roob Suav Yaj nej ntsia mus rau phab tid mas cov teeb dawb no puv nkaus lawv thaj tsam ntawd li, vim yog lawv coj ze nta teeb rau tej tej lawv cov paj. Mas cov paj ntawd mas lawv tias yog koj muab teeb tua ces nws txhij yuav tawg paj los yus tsis loj hlob lawm yog. Mas koj tsuas ua nta teeb mas nws thiaj li xav tseem pom kev, hnub tseem tsom ces nws thiaj li loj lawm loj lawm. Mas ntawd xim dawb mas ua kom pom kev thiab ua kom loj hlob, tej qoob tej loo ntawd nws loj hlob. Ob tuaj, xiv xooj yog, yog peb pom cov xiv xooj tas thaum no zoo cas? Cov xiv ua tas thaum no mas lawv tias siv laij mas lais tas thaum no tsis tas npaj. Yog koj lub tsev no yog tso dawb no mas tej zaum kuj muaj kab los thiab os, tiam sis koj tso cov muaj ntsis xooj daj kub kub ntawd mas tsis muaj ib tug me los ze na. Yus cov los kaus mas yus koj mus rau tej hoo nav rau tej mas koj tso mas mees me koj mas kaij lawm. Yog ntawd xiv xooj yog ib yam uas siv laij lees, tas thaum no tsis tas npaj tuaj tas. Xiv deb laib, tab sis yog xiv uas dab tsi, muaj ntsis muaj muaj no yog, cov nej puas txeev siv li? Ob tug no pem peb mas tshuaj uas lub hli kas yas tau los mas peb cov me nyuam yaus mas lawv ib lub tsev mas teeb ib lub, ib lub tsev mas teeb ib lub. Kab pib nyuag mas ya pib pib peeg peeg hos muaj ib tug 10 npas, lawv kab pib nyuag ua dab tsi txho na mas ib tug 20 npas, 25, 30 npas li na. Ces tus me nyuam yaus tau luaj ntsiag lawv txawj mus ua luam kab pib nyuag li thiab no yog. Mas muab cov teb ua dab tsi Black Lives mus tsom ib lub rab no xwb mas nws los nplawm saum lub teb ces poob mus rau hauv ntawv phiab, nws muab ntawv phiab cu na, ces txhom kiag txhom kiag xwb. Yog ntawd lub teeb xim no mas nws nqus tau txhua yam tsiaj txhua yam uas dab tsi kab los li yog. Lub khuam xas vam qhov kaj uas xiv Black Lives na. Ib yam thiab, xiv nuas os tub tub xiv chaib peb lus qhov. Nej pom na tej pham, los sis tej pa, los sis tej qhov chaw uas tib neeg, peb nyiam nyiam cov neeg nyiam hmo ntuj peb mus mus na, cov ntawd mas lawv siv cov muaj ntsis txhua xim thiab siv mas xiv mas nws nuas nuas li na. Ces koj pom ces koj xib xav lub siab mas yeej laim koj li mus rau hauv dab tsi nyob hauv li puas yog, yeej xav mus xauj li. Yog peb cov xwb peb cov nyob txawv nyob Kheej mas nram phab qau mas cov xim no mas ntau tshaj plaws, xim nuas nuas no na. Yog tsis nqhuaj rau cov peb twb tshais tuam mus rau hauv lawm. Tiam sis peb tsis txeev mus rau hauv na, peb nyob nraud saib xwb. Mas yog ntawd cov xim nuas no mas cov lav khav los sis nyuj ub no lawv xav rub tib neeg mus koom, tib neeg mus nyob, tib neeg mus noj, tsis hais a has dab tsi kuj xij, mas lawv siv cov xim no mas ua rau nkawd khwb khwv, ua rau nkawd ua nuj nuas, ua rau yus xav mus koom mus ntxuag nyob rau hauv. Yog li cov xim nuas os tas tas no ces yog tshai xab mam dwb lus qhov. Ces tom qab ntawd peb pom tias xim dees ces xab mam tshai xab las cas las tsos xwb thiab. Xim lwm kuj tshai xab mam cas las tsos thiab xim yellow los kuj tshai xab mam cas las tsos. Tiam sis muaj lub ntsiab tias yug, los sis xim lwm kws hais rau vas los sis peb Hmoob tias no, rij pais, tias ua cas peb tha, xim khiav kws reej teem thij lawm, tsis yog ntawd xim xoob lawm los sis lwm lawm. Mas yog ntawd ib tsoom ntseeg sawv Vajtswv txoj lus tau qhia rau peb tias xab mais thaud mas Vajtswv txoj lus tias peb yog txoj kev pom kev, txoj kev kaj rau lub ntiaj teb no. Qhov chaw tsaus ntuj ntawd yog qhov uas ntxim ntxim ntshai tshaj plaws. Nej tsis ntseeg nej sim muab teb no tua tag nrho seb nej xwm yuav lub xwm li cas. Yog ntawd kev pom kev ua rau peb paub tias tom ntej yog zoo li cas thiab ob sab nws yuav ua ncig ntawd muaj dab tsi koj yuav tawm qhov twg tsis tawm qhov twg koj pom. Yog ntawd Vajtswv txoj lus tias peb yog cov teeb pom kev rau ntiaj teb no, peb ua kom tib neeg ua ncig lawv pom tias yuav mus tom ntej li cas, tawm lawv ob sab muaj dab tsi, hauv ko taw uas yuav mus ntawd muaj dab tsi yuav rau lawv tawm lawv txog tau. Es peb yog lub qhov chaw pom kev kom lawv tau los txog, mus txog tom lub hom phiaj ntawd yog los cuag tus Tswv Yexus. Yog ntawd ib tsoom hluas sawv daws kuv xav txhawb siab rau peb tias hnub no ne peb zoo li cas? Hnub no peb zoo li cas? Muaj peb xim ntawm no, peb yog xim dab tsi? Peb yog lub teeb pom kev os. Tswv Yexus tias peb yog qhov chaw kaj, peb yog qhov kaj rau lub ntiaj teb. Peb yog xim dab tsi? Peb yog ib tug ntseeg lawm, tiam sis nej yog xim dab tsi? Xim khav los? Yog xim khav ces kuj zoo, ua rau pom kev thiab ua rau lwm tus loj hlob. Los sis nej ua xim xoob, qhais mas yus kaj yus lo, cui ka cai ua li. Los sis nej yog xim dai laiv, a lais koj dwv mas mus au mas mus thub yam lawm, mej lwaj a lais ni mej di lawm. Mees tub xav lab phab au mus lawm. Los sis leej twg zoo li uas tsis xim nuas os ne, dwg ntus tuaj qhov, qhais mas phob qhais mas heev koj yuav tsum mas hav. Kuv tuaj pom cov xib hwb cov txwj laug no peb leeg kuv xav tuaj nrhiav lawv kawg vim tias lawv ua tau lub teeb pom kev zoo kawg. Kev ua lag ua luam kev ua liaj ua teb ntawm lawv cov txwj laug no peb leeg ntxim nyog kawg tshaj plaws. Muaj ntau yam ntau tsav, txoj kev ntseeg no peb tug peb cov ntseeg no, kuv xav kuv ntsia pom tias peb ob peb tug txwj laug xwb ua lub neej uas twb has rau peb cov ib tog pem cov xib hwb lawm thiab. Lawv muaj ntawv kab lis, muaj ntawv Vaj Lug Kub, ntawv kws kawm Vajtswv ntau hauv tej tub tej tshav, kuv pom mas txhawj siab heev. Yog ntawd peb ua lub teeb dab tsi? Los sis peb ua lub teeb uas xim liab es dab tsi kav tsis pub leej twg los nyob ze txwv tag nrho tib si li, kuv tib leeg thiaj yog xwb, nej mas mej thaij cov mus lawm. Los sis peb ua lub teeb uas xim lwm ua dab tsi, dab tsi yus faj yus mus laj vais tas los ve las lawm. Khaij tham a lais los koj lub xwm vaj khauv ces mas coj cas phim cas tham mas tham lais los tas los ve las. Es yus tsis kav koom tsis kav dab tsi nrog leej twg ua ib yam dab tsi kom ua tag siab tag ntsws li, yus tsis tso siab rau ib tug no li, yus nkaus lub teeb xiv lawm yog. Lossis koj ua lub teeb xiv khiav ua qheb nta rau lwm tus los nrhiav koj, tuaj cuag koj ntag. Ib tsoom hluas sawv daws, kuv xav kom peb yog lub teeb mus yog lub teeb xiv ntsuab, los sis lub teeb xiv nuas, los sis lub teeb xiv khauv yam tsawg tsawg, es ua qab hau rau ntiaj teb no. Yog ntawd ib tsoom ntseeg sawv daws, peb tsum nkag siab tias xam mais thaum Tswv Yexus hais tias lub teeb no ces yog tib hom xwb. Tiam sis xam mais ces no tib neeg ntse ntse li lawm, mas muaj teeb ob peb xim ob peb hom, mas yog lawv ntau zaug pawg ntseeg qee pawg ntseeg, qee lub zos, qee tus xib hwb, qee tus txwj laug, qee tus ntseeg, qee lub yim neej ntseeg, ua rau lwm tus ua ncig ntawd tsis xav los paub Vajtswv vim yog nws muaj nws hom xim, tsis yog lub yam xim uas dab tsi Tswv Yexus xav kom yog peb lawm. Yog ntawd no yog yam uas tseem ceeb tshaj plaws peb tsum soj tias hnub no peb yog lub teeb xim dab tsi. Lub teeb ntawd peb paub tias muaj Tswv Yexus nyob hauv peb lub teeb, tias muaj hwj chim nyob hauv, tiam sis nws cig los yog zam dab tsi xim dab tsi. Qhov no yog qhov lus nug rau peb sawv daws no. Yog ntawd Vajtswv txoj lus nyob qhov no tias vaj thu plav xoov ntawm qhov khuam xas vam ntawm hauv lub neej ntseeg hauv ib tug tswv ib tug ntseeg ntawd, Vajtswv txoj tias yog dab tsi phwj hais kws nyob ua heev ka di tib laug thaum. Lub ntsiab lus tias peb yog lub teeb pom kev ntawd tawm mus rau qhov tias peb yuav tsum ua yam uas zoo, ncaj ncees, dawb huv, xus ca ri, es ua rau lwm tus lawv pom lawv, lawv paub tias yam no yog cov neeg ntseeg xwb thiaj ua. Ib qho tuaj hais tias lub hom phiaj ntawd phwj kom uas thaum lawv pom yam uas peb ua zoo ntawd lawm, lawv thiaj li qhuas peb tus Tswv Yexus, qhuas peb Vaj Leej Txiv. Yog ntawd no ib tsoom ntseeg sawv daws ib tsoom hluas, peb lub neej ua rau lwm tus qhuas Vajtswv npaum li cas? Lossis peb lub neej ua rau lwm tus lawv thuam, lawv ntxub, lawv cem, lawv nto peb tus Vajtswv? Nws yog ib lo lus nug kuv xav nug peb hnub no. Yog ntawd tom qab no kuv xav xaus rau ob lo lus no tias hnub no ne, peb yog cov tsev thiab yog lub teeb lossis qhov chaw kaj zoo li cas? Peb puas tseem yog cov tsev uas ntseeg haj tseem daws? Yog hnub no koj yog tseem yog cov tsev uas daws, yuav muaj qab hau, yuav coj mus ploog daj, coj mus rab xav daj, coj mus thav nqaij xim nws tam tshiab daj, ua rau phiv nam nuj muag daj, xav rab phab. Koj cov tsev puas tseem yog? Qhov ob tuaj, yog koj yog qhov kaj li ne, koj puas tseem kaj tiag? Es sis yog koj kaj tiag ne, koj kaj xim dab tsi? Vim tias xam mais no muaj ntau xim kawg nkaus tsoom hluas sawv daws, koj kaj xim dab tsi? Yog ntawd peb ua neej nyob ntiaj teb no, peb txawm yog ib tug ntseeg los peb muaj cum om ntau yam ntau tsav, txawm tias peb muaj cum kheev qee qhov los peb kuj muaj cum om qee qhov. Es ntau zaus ntxwg nyoog los lwm tus sab nraud pheej muab peb tej cum om ntawd coj los ua rau peb kov tsis yeej mus lawm tom ntej tsis tau. Yog ntawd kuv xav coj peb los xaus rau ib zaj tua yam tom qab kawg nkaus no, peb los saib ua ke ntsis. Es kuv yuav xaus rau qhov tom qab kawg nkaus no. Tau ntshe kuv pom yuav nws txawv tag li lawm. Ok, thov suab ntsis. Kuv muaj mais. Ib tug yog nej puas tau hnov lub no kuv xav nyeem, peb maj mam saib mus yog. ຄົນໄມ່ມີມືຊ້າຍ Nej tsis tau hnov zaj no na. ที่ญี่ปุ่น เด็กชายคนหนึ่งที่ต้องเสียแขนซ้ายไปในอุบัติเหตุรถยนต์คราวหนึ่ง ตัดสินใจที่จะฝึกยูโดกับอาจารย์ท่านหนึ่ง เขาตั้งใจในการฝึกหัดมาก แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เข้าใจเอามากๆ คือ 6 เดือนผ่านไปแล้ว อาจารย์ยังคงสอนเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพียงท่าเดียว จนในวันหนึ่ง เขาอดถามอาจารย์ไม่ได้ว่า อาจารย์ครับ สอนท่ามากกว่านี้ไม่ได้หรือครับ อาจารย์ตอบ อาจารย์ตอบเขาว่า อาจารย์ตอบเขาว่า Kuv muab tsis pom kev, tsis laib li. Thov txim peb mloog na, laus lawm thiab tau muaj npe laus. อาจารย์ตอบเขาว่า เธอเพียงฝึกท่านี้ให้ดีที่สุดก็ใช้ได้แล้ว แม้เด็กชายจะไม่ค่อยเข้าใจเจตนาของอาจารย์เท่าไหร่นัก แต่เขาก็เชื่อในตัวอาจารย์ จึงมานะฝึกฝนต่อไป หลายเดือนผ่านไป อาจารย์ได้พาเขาเข้าทำการแข่งขันเลื่อนขั้นรายการหนึ่ง เขาได้ใช้ท่าที่เขาถนัดผ่านเข้ารอบไปเรื่อยๆ จนในที่สุดได้เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ คู่ต่อสู้หินมากๆ จนเขาเกือบจะต้านไม่ไหว แต่เขาก็คงยังใช้ท่าเดิมนั้น เปลี่ยนจากแพ้เป็นชนะ จนในที่สุดก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในระหว่างที่เดินทางกลับบ้าน เขาอดถามอาจารย์ไม่ได้ว่า ทำไมเขาจึงสามารถใช้ท่าที่อาจารย์สอนเพียงท่าเดียว เอาชนะคู่ต่อสู้ในครั้งนี้ได้ อาจารย์ตอบว่า มีเหตุผลอยู่สองประการ หนึ่ง ฉันได้สอนท่าที่ยากที่สุดของยูโดให้แก่เธอ และเธอก็ทำได้เยี่ยมที่สุด สอง หากคู่ต่อสู้ต้องการทำลายกระบวนท่านี้ เขาต้องคว้าแขนซ้ายของเธอให้ได้เท่านั้น Ib tsoom sawv daws, peb ua neej nyob hauv ntiaj teb no yog peb yog ib tug ntseeg, Tswv Yexus peb yog cov ntsev thiab yog qhov kaj. Tiam sis thaum uas peb ua lub neej nyob hauv ntiaj teb no, qhov uas peb tuaj hauv tsev so, qhov peb thov Vajtswv, qhov peb nyiam Vajtswv txoj lus, qhov peb paub Vajtswv, ua rau peb yog ib tug neeg uas ncaj ncees dawb huv, tsis txawj hais lus phem, tsis txawj ua tej qhov yam phem. Yog ntawd ntau zaug lawv saib peb on e. Tiam sis pi yam nkaus li tus tub uas tsis muaj sab tes xis ntawd, nws tus xib hwb qhia nws siv tib thaj ntawd xwb, tshaj dab mus txwv thaiv tshaj dab lawm. เหตุผลเพราะว่า หนึ่ง nws ซ้อมท่า ntawd ดีที่สุด สอง peb nco tau no, kev uas yuav yeej thaj ntawd tau yog yuav tsum ntsiab tau tus ntawd sab tes laug, lawv aib naj me mus xwb muab lais. Ces yeej tsis muaj kev yuav yeej tus ntawd ib zaug li. Li ntawd บางครั้งจุดอ่อนของเรากลายเป็นจุดแข็งของชีวิตก็ได้ Peb luag tias ntsia peb tias cov neeg on e, cov neeg zoo li no, tiam sis qhov ntawd คือจุดแข็งที่สุดของเรา. Ntxwg nyoog ntsia tias ua cas ntawd niaj hnub mus tsev so niaj hnub no มันไม่ฉลาดที่จะทำอะไรหรอก แต่อันนั้นแหละคือความฉลาดที่สุด. Es nws ntsiab tsis tau peb sab tes laug ib zaug li, nws thiaj ua li cas tsis tau rau peb. Ntau zaug tias luag tej zaum tej mas nws ua txij ub txij no txij ntuj txij teb, tiam sis cov neeg ntseeg thov Vajtswv xwb, ไม่ต้องเสียตังค์ ไม่ต้องอะไร, peb kuj dhau ib yam thiab. Ntawd yog tias lwm tus ntsia tias peb li จุดอ่อน, tiam sis ntawd yog peb li จุดแข็ง. Tiam sis ib tsoom sawv daws, Vajtswv txoj lus tias peb yog cov ntsev thiab qhov chaw kaj. Naj thij qhov no tseem ceeb tshaj plaws. Txawm yog lawv txawm ntsia peb li cas, txawm yog peb tseem muaj จุดอ่อน dab tsi ntau npaum li cas peb lub neej, peb siv qhov จุดอ่อน ntawd ชนะเขาให้ได้, coj lawv los kom los cuag Vajtswv kom tau. Yog peb ntsia zoo peb txhua tus muaj จุดอ่อน li os. Kuv kuj muaj จุดอ่อน. Txawm tias yuav mus thej fuv fuv twg mas mob caj pas txhua zaus tsis pom qab tias ua cas thiab, ces hmo tom qab kawg ces kuj yuav zoo ntawd. Muaj จุดอ่อน peb yam. Yog ntawd peb sawv daws muaj จุดอ่อน ces Vajtswv txoj lus tias Vajtswv tso siab rau peb txhua tus no ua cov ntsev thiab ua qhov kaj rau lub ntiaj teb. Ib tsoom hluas, nej qhov chaw kawm ntawv, nej qhov chaw ua si, nej qhov chaw mus nrhiav kev lom zem, peb puas tau ua cov ntsev lawm? Yus cov phooj ywg uas haus dej qaug cawv, quav luam yeeb, quav ntau yam ntau tsav ntawd, koj puas yog cov ntsev yuav mus las, yuav mus kho? Koj puas yog lub teeb tsom kom lawv pom kev tias lawv tab tom yuav tsaus hmoov nkaug, yuav dawm dab tsi tom hauv ntej, es kom lawv ntshai tsuas hla dhau mus txog lub hom phiaj uas lawv ntxim nyog mus ntawd? Yog ntawd thov Vajtswv pab peb hnub no. Xav kom peb sawv daws sawv lub sij hawm, peb siv lub sij hawm no thov Vajtswv ua ke. Peb muaj จุดอ่อน ntau yam ib tsoom sawv daws, tiam sis txawm tias muaj จุดอ่อน ntawd los Tswv Yexus tias ntawd yog koj qhov จุดแข็ง. Koj muaj จุดอ่อน ntau yam ntau tsav hauv koj lub neej, tiam sis Vajtswv txoj lus tias ntawd yam nkaus li tus tub ntawd, sab tes laug tsis muaj, yog yam uas txwv nyoog tuav tsis tau, ntsiab tsis laib ib zaug ntawm koj lub neej, vim yog Vajtswv yog tus uas tiv thaiv pom npauj koj. Yog ntawd kuv xav kom peb thov Vajtswv lub sij hawm no, hmo no yog hmo kawg lawm. Kuv xav kom peb sawv daws thov Vajtswv rau peb tus kheej tiag tiag. Vajtswv txoj lus tias peb yog lub teeb me me nyob rau tus Tswv Yexus. Tiam sis yog ib lub teeb txuas lub teeb, ib lub teeb txuas ib teeb, ib lub teeb txuas teeb txuas ib lub lawm, thaum ntawd yuav pom kev tas. Ib tsoom hluas sawv daws, peb tuaj ntawm no coob kawg, tiam sis thaum peb rov qab mus niam vaj niam tsev, peb yog ib lub ib lub teeb xwb. Peb tseem tsum yuav tsum pom kev. Peb tseem ntsia ntau zaus tas peb ua niag tub niag yawg niag tub ntawd, peb twb tsis muaj sab tes xis sab tes laug lawm. Peb yuav cas mus kov yeej tib neeg uas muaj txhij muaj txhua? Ntau zaus sab tes laug ntawm peb ntawd yog kev uas peb txom nyem dua luag, peb tsis muaj ub muaj no txij luag, peb tsis txawj ntse npaum luag, peb tsis muaj phab phuaj li luag. Tiam sis yuav tsum nco ntsoov tias ntawd yog peb sab tes laug xwb, es tsis muaj lawm. Tiam sis peb muaj sab tes xis, xyaum peb sab tes xis uas yog Tswv Yexus kom zoo. Qhov ntawd peb yuav tsum qee siab, txhua txhia lub xwm txheej los cov tib neeg uas muaj txhij muaj txhua ntawd, lawv yeej chim tsum qee yam nyob rau hauv, hais lawv yeej swb qee yam nyob rau hauv thiab. Yog koj thov Vajtswv, koj cia Vajtswv ua tus coj koj tiag tiag, koj yeej yuav paub tias koj nkag mus rau kab pleb twg mus cuag cov neeg ntawd. Ces thaum kawg lawv yuav yos nrog koj, yuav tsa tes qhuas koj. Yog ntawd hnub no peb txhob ntsia tias peb yog ib tug neeg on e, Vajtswv txoj lus tias kom peb mus ua ntsev, kom peb mus ua qhov chaw kaj pom kev, peb yog cas ua tau. Kuv xav tias tus tub uas sab tes laug tsis muaj ntawd lawm, ntshe nws tu siab heev, tiam sis thaum kawg nws mam nkag siab tias Vajtswv dej siab uas nws tsis muaj sab tes laug ntawd vim dab tsi? Vim li cas nws tus xib hwb thiaj qhia kom nws siv thaj ntawd? Vim nws tus xib hwb twb paub lawm hais tias kev tom xuj txog zaj no yuav tsum ntsiab kom tau sab tes laug xwb xwb ntev ntev tas. Es nws thiaj coj tus no coj los qhia. Es thaum kawg lawv twb ntsiab tsis tau sab tes laug li, thaum kawg thiaj swb lawm. Es tus tub uas sab tsis muaj tes laug no thiaj kov yeej. Ib yam nkaus peb ua lub neej nyob ntiaj teb no, ntau yam ntau tsav peb ntsia nkaus peb on e, peb muaj tsuj on ntau tshaj. Tiam sis thov Vajtswv pab peb พลิกจุดอ่อน ให้กลายเป็นโอกาส. Lus Hmoob tias muab teeb meem los ua teeb tsom, lus Thaib tias ให้อุปสรรคมาเป็นอุปกรณ์. Peb yuav ntsia kom thaj lub qhov ntawd, thaj lub tej yam ywj uas peb txhawj peb ntshai ntawd mus rau qhov sab tod tau li cas, qhov no yog qhov tseem ceeb ntawd. Yog ntawd thov Vajtswv pab peb hmo no ib tsoom mloog sawv daws, peb txhua tus muaj tsuj on thiab, tiam sis qhov tsuj on ntawd yog koj qhov tseem ceeb. Peb nyob hauv peb tshuaj ntsuam peb tus kheej ib nyuag pliag. tsev. Yog cov tsev ntawd nws tsis daws lawm ces kuj tsis muaj qab hau dab tsi, tsuas muab pov tseg rau tib neeg tsuj, tib neeg saib tsis taus. Peb yog lub teeb kaj rau hauv ntiaj teb no. Es hnub no peb yog cov teeb kaj. Tiam sis ntau zaus peb hais tias peb muaj cua qos rau hluav taws lawm. Ntau zaus peb hais tias peb yog cov teeb uas daj ntawd, lossis cov teeb uas xiv nuas lossis black light ntawd, es peb tsis paub tias qhov twg zoo qhov twg phem, es peb tias ntawd yog peb li cua qos. Tiam sis yog peb mus qhab klos, peb mus soj mus xam mus xav zoo zoo, ntau zaus ntawd yog cua kheev ntawm peb. Yog ntawd thov Vajtswv pab peb txhua tus hnub no, peb txhob xav tias peb mus rau peb vaj peb tsev peb lub teb lub chaw, ces peb yuav ua lub teeb thiab ua cov ntsev tsis tau. Peb txhob nkag siab li ntawd, vim tias txhua txhia tshais tsuam uas koj ua lub neej ntawd yog kev ua ntsev thiab ua lub teeb pom kev. Es thov Vajtswv pab peb, kom peb yuav paub tias peb li cua qos dab tsi peb thiaj yuav faj, es peb thiaj yuav qab peb li cua kheev kom muaj zog zuj zus tuaj, kho peb sab tes xis kom muaj zog zuj zus tuaj, peb thiaj yuav kov yeej sawv daws. Yog no ib tsoom ntseeg sawv daws, ib tsoom hluas sawv daws, hmo no kuv xav coj peb thov Vajtswv li no. Ib tuaj, kuv xav thov rov qab nquas caw peb ib co hluas. Puas muaj leej twg qee leej nyob ntawm no es tsis tau los lees yuav tus Tswv Yexus, es nej tuaj lub rooj sab laj no, kuv los kuj yog, xwb Ntxoov Ya los kuj yog, lossis cov xwb plaub tsib leej nyob ntawm no tib si, peb tau kawm zaj ub zaj no yam ub yam no ntau yam ntau tsav. Es peb xav tias peb xav txhawm txim siab lees yuav tus Tswv Yexus, es yog koj tsis yog tau ib tug los ntseeg, es koj xav los ntseeg, puas muaj? Yog muaj, xws li hmo no yog lub sij hawm xub thawj, lub sij hawm uas zoo heev rau peb sawv daws. Puas muaj ib tug uas tsis tau ntseeg ntawm thaj tsam qhov chaw no es koj xav los yog lees yuav tus Tswv Yexus? Lub sij hawm no kuv sawv kev ua Tswv tus tub txib, lub sij hawm no pub rau koj txhawm txim siab. Puas muaj? Yog muaj kuv yuav suav ib txog peb, yog tsis muaj peb yuav dag rau txheej txheem. Ib, ob, peb. Nyob peb los ntseeg tib si kuj Vajtswv tsaug. Kuv xav kom peb thov Vajtswv hmo no txuas ntxiv qhov no tias, Vajtswv txoj lus hais tsis yog lus ua si rau hluas sawv daws, kom peb mus ua cov ntsev thiab ua lub cawv kaj tiag tiag. Hmo no leej twg lub xwm tias leej twg tsis maj ncaim los li, hais txog kev uas yuav ua ib tug ntseeg es ua lub neej ntseeg siv tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo ntsis, hais Vajtswv zaj kub xij. Peb cov txheeb ze qee leej ntawm no niam thiab txiv tsis tau ntseeg, lossis qee leej txheeb ze tsis tau ntseeg, peb xav kom lawv ntseeg tab sis peb tsis pom qab yuav pib li cas, yuav tsuas ncauj li cas, lossis peb pom tias ua lawv cov uas tsis tau ntseeg ntawd lawv muaj txhij muaj txhua lawm es peb yog tus uas txom txom nyem es tsis pom qab yuav pib li cas. Es peb xav kom Vajtswv pub lub dag lub zog, pub lub hwj chim rau peb, kom peb saum peb sab uas peb yog peb ntawd, peb sab uas tseem tshuav, peb sab uas peb muaj ntawd, kom muaj zog tshaj plaws, es peb thiaj ua lub teeb ci lub teeb pom kev cov ntsev daws tau ntawd rau peb tej txheeb ze, rau peb lub zej lub zos. Kuv xav kom peb sawv daws xab dees tuaj peb yuav thov Vajtswv. No yog yam uas Vajtswv txoj lus tau hais rau peb txhua leej txhua tus tib si sawv daws. Leej twg xav ua ib lub teeb lossis ib co ntsev uas daws thiab lub teeb uas pom kev tiag tiag, es xav kom Vajtswv siv yus lub neej tiag, yav tau los yus txhawj yus ntshai yus tsis kav, tiam sis hnub no tau kawm lawm, tau paub lawm, tsis ntshai lawm. Leej twg xav ua lub teeb ntawd, ua cov ntsev ntawd, kuv xav kom peb sawv daws peb tsa tes es peb yuav thov Vajtswv rau peb hmo no, es Vajtswv lub hwj chim yuav nyob nrog peb, yuav coj peb kom peb yog ib tug uas txhij, yuav ua Vajtswv tej lus txuas ntxiv tom ntej tiag. Haleluyas. Ib tsoom hluas sawv daws, Vajtswv cheem tsum peb cov neeg tshiab, thaum tshiab, new generation, ยุคใหม่, คนยุคใหม่, คนรุ่นใหม่, yuav ua Vajtswv tej. Yog lub sij hawm zoo heev lub sij hawm no ib tsoom hluas sawv daws, peb hwm Toob puav leej tsa tes. Yog li ntawd kuv xav no, kuv xav kom peb tuav tes ntawm peb ob tug ntawm peb ib ob sab no yog, peb tuav tes cov phooj ywg ntawm yus ob sab, es peb yuav thov Vajtswv ua ke lub sij hawm no. Peb tuav tes na. Nws yog ob sab ne, sab laug sab xis. Es peb nyuag tsa tes ntsis peb thov Vajtswv ua ke. Kuv xav kom peb thov Vajtswv rau peb tus phooj ywg ntawm sab laug thiab sab xis, tawm peb lub suab hais nws lub npe rau Vajtswv, kom Vajtswv yuav txhawb dag txhawb zog. Tom qab kawg kuv yuav coj peb xaus thov Vajtswv rau lub sij hawm tom qab kawg no. Kuv xav kom peb sawv daws tawm suab lub sij hawm no thov Vajtswv rau peb tus phooj ywg ntawm peb ib sab tias peb yuav ua lub teeb kaj thiab yuav ua dab tsi cov ntsev daws rau peb lub zej lub zos, peb lub teb lub chaw ntawm no. Peb sawv daws tawm suab thov Vajtswv ua ke. Ua Leej Txiv Saum Vajtswv tus, peb ua koj tsaug Leej Txiv, koj yog tus Tswv uas tseem muaj txoj sia nyob thiab nyob nrog nraim peb lub neej. Leej Txiv, peb ua koj tsaug hmo no peb sawv daws tuaj nyob ntawm no. Leej Txiv, koj txoj lus tias koj tso siab rau peb, koj txoj lus tias koj hais tias yog peb yog cov ntsev thiab peb yog lub teeb kaj pom kev rau hauv ntiaj teb no. Ua Vajtswv, lub sij hawm no cov tub ntxhais hluas ntawm no lawv tau tsa lawv txhais tes ntawm koj, ntawm koj tus tub txib lub ntsej muag, ntawm koj xub ntiag, es Vajtswv tias lawv xav ua lub teeb ci pom kev rau lawv lub zej lub zos, lawv cov txheeb ze, lawv cov ntsuab ze. Ua Vajtswv, muaj ntau zaug lawv ntsia pom tias lawv tsis muaj sab tes laug li tus me tub uas tau tiag tiag, es lawv tsis kav ua dab tsi lossis lawv txhawj, lawv xyem xyav txog hauv lawv lub neej ntau yam ntau tsav. Ua Vajtswv, hmo no thov koj muab kev muaj ruaj siab, kev cia siab rau lawv tias koj yog tus uas nyob tom qab, nyob pem hauv ntej, nyob ntawm lawv ob sab thiab nyob hauv lawv lawm. Txhua lo lus uas lawv yuav hais, txhua tus cwj pwm lawv yuav ua tshwm ntawd, Vajtswv tus, koj yuav nyob ntse, nyob nrog, nyob koom rau hauv, es Vajtswv, lawv rov qab ntawm lub rooj sab nraud no mus, lawv yuav hloov Vajtswv. Lawv tib neeg phooj ywg nyob phooj ywg lawv ntawd, lawv yuav pom tias cov tub ntxhais hluas no lawv tau hloov lawm, lawv tsis thooj li qub lawm. Vim yog lawv tau paub txog koj lub hwj chim, paub txog koj txoj lus, paub txog koj lub dej siab. Yog ntawd Vajtswv tus, koj foom koj li mus rau txhua leej txhua tus ntawm no uas tau tsa txhais tes rau ntawm koj lub xub ntiag tias yuav mus ua cov ntsev daws thiab yuav mus ua lub teeb pom kev, yuav mus ua lub teeb uas nyob rau hauv Tswv Yexus. Ua Vajtswv, thov koj tus uas nyob nrog nraim tus saib xyuas, yam uas lawv txhawj xeeb, yam uas lawv ntshai, thov koj ntiab hauv tib si mus tus Tswv Yexus. Ua Vajtswv, thov koj pab kom lawv muaj lub siab loj siab tuaj. Thov koj pab kom peb txhua tus zoo li cov ntsev, peb mus nag rau toj nim ntawm teb. Vajtswv, thov koj pab kom peb ua cov Ua Leej Txiv Vajtswv Saum, peb ua koj tsaug. Yog koj txoj koob txoj hmoov es peb sawv daws ntawm no thiaj tau tuaj ua ke. Vajtswv tus, txhob cia peb ib tug xam hais tias cov no yog cov kawm, cov no yog cov qhia. Thov koj txhob cia peb cov xwb nkag siab li ntawd, lossis thov koj txhob cia peb cov tub ntxhais hluas nkag siab li ntawd thiab. Vim yog peb yog koj cov thwj tim tag nrho huv tib si. Peb yog koj haiv neeg, peb yog koj me nyuam, tiam sis raws li koj txoj lus hais, tus hlob qhia tus yau xwb, tus uas tau kawm lawm qhia tus uas tseem tab tom yuav tau kawm. Es Vajtswv, hmo no peb tau kawm tau yam ntau tsav los xaus rau hmo no. Vajtswv tus, tsis hais zaj twg fab twg los kuj xij. Vajtswv, hmo no koj txoj lus tau hais los txog peb ib zaug tias kom peb mus ua cov ntsev uas daws, lub ntiaj teb uas yuav puas ntsoog tag, lub ntiaj teb uas vaub tsuab thiab khi liag, lub ntiaj teb uas muaj kev phem kev qias ntau yam ntau tsav. Koj tias kom peb yog cov ntsev uas mus lam, cov ntsev mus ua kom tej yam uas tib neeg lub ntiaj teb, tib neeg lub siab uas puv puv ceev ceev mob mob ntawd kom nqeg kom zoo, es lawv los qhib lub qhov muag thiaj pom koj, tau koj lub hwj chim. Vajtswv, koj tias kom peb mus ua lub teeb pom kev rau lub ntiaj teb no. Vajtswv tus, kuv thov koj yog tus Tswv Yexus uas muaj hwj chim loj dua ntawd, thov koj pab txhawb dag txhawb zog rau cov tub ntxhais hluas, cov muam, cov kwv ntawm no txhua leej txhua tus huv tib si Vajtswv tus. Leej twg uas nyob ntawm no muaj txoj kev txhawj, muaj txoj kev ntshai, thov koj muab tej kev txhawj ntshai ntawd ntiab tawm huv tib si mus hauv Tswv Yexus lub npe. Ua Vajtswv, txij hnub no los lawv yog ib tug tub ntxhais hluas uas muaj hwj chim, muaj meej mom ntawm koj nyob nrog lawv Vajtswv tus. Txhua lo lus uas lawv hais, lawv tsis yog lawv hais ntawm lub siab xav, tsis yog hais ntawm lawv lub tswv yim tawm los, tiam sis yog hais hauv koj lub npe tawm los. Vajtswv, txhua tus cwj pwm lawv ua ntawd ua los ntawm koj lub npe mus. Vajtswv, txhua txoj kev xav lawv yuav xav ntawd xav hauv koj lub siab ntiav. Vajtswv, muaj qee leej nyob puag ncig lawv, lawv xav kom los paub Vajtswv koj tshaj plaws, tiam sis vim yog kev txawv txav, kev tsis sib txig ntawm txoj kev ua neej nyob ntiaj teb no, es ntau zaug peb tsis kav tsa ncauj hais, peb tsis kav ua ib yam dab tsi los li. Tiam sis txij hnub no ntawd Vajtswv tus, tej kev nplua nuj tsis yog, tej kev vam meej tsis yog, tiam sis koj txoj moo zoo yog qhov tseem ceeb dua tej yam ntawd huv tib si Vajtswv. Thov kom peb paub tias yam twg yog yam tseem ceeb tshaj plaws peb lub neej no li peb twb tau saib video thaum thawj ntawd lawm. Es peb yuav muab yam uas loj los tsau nqe ua ntej, yam uas tseem ceeb tshaj plaws tsau nqe ua ntej rau peb lub neej, es tej yam me me mam los ntxaws tom qab ntawd. Es Vajtswv, thov koj pab peb, yog tias ntau zaug peb hnov peb tus kheej tias peb qaug zog li tus tub uas tsis muaj sab tes laug ntawd, es nws xav nws xyem xyav tias xyov nws puas yuav kov yeej nws tus tau. Peb paub tias koj yog tus xib hwb, yog peb tus vaj ntxwv uas ntse dua tus xib hwb ntawd. Koj paub tias peb yuav siv thaj twg, yuav siv yam twg thiaj yuav kov yeej lwm tus, thiaj tsis yuav rub tau lwm tus los cuag koj. Es Vajtswv, hmo no thov koj pub lub tswv yim ntawd rau peb, pub kev peev xwm ntawd rau peb leej txiv ntuj, kom peb yuav ua tau lub teeb ci lam lug kom sawv daws yuav pom txog koj txoj moo zoo tiag tiag Vajtswv ntuj. Es muab cov tub ntxhais hluas no fij cob rau koj lub hwj chim, rau koj txhais tes. Vajtswv, tsis hais tus lub zej lub zos twg tuaj kuj xij, hnub no lawv rov qab mus lawv tsis thauj li qub txuas ntxiv lawm Vajtswv. Vim yog koj txoj lus tau nyob puv npo hauv lawv lub hlwb, hauv lawv lub siab, es lawv yuav rov qab mus tsis thauj qub txuas ntxiv. Vim yog koj yog tus Tswv uas tsis muaj txoj sia nyob. Vajtswv, yog ntawd thov muab cov tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus rau koj tus ua roj foom koob hli hmoov. Es Vajtswv, kuv ntseeg hais tias ib xyoo ob xyoo tom ntej no, lawv pawg ntseeg, lawv cov tub ntxhais hluas, lawv cov niam cov txiv yuav txawv txav, es lawv lub neej yuav ua rau cov tib neeg puag ncig uas txeev ntxub koj, txeev thuam koj, txeev saib tsis taus koj, yuav tig los quav ntsej koj, yuav tig los txhos caug pe hawm koj. Peb ntseeg tias ib hnub txhua lub hauv caug uas yog Hmoob lub hauv caug no yuav tsis mus pe lwm yam, tiam sis yuav los pe hawm koj, yuav los thuam koj Vajtswv. Yog ntawd peb muab cov tub ntxhais hluas yog peb txoj kev vam, peb txoj kev cia siab lawm lub neej tom ntej, tso rau koj tus ua roj thiab foom koob hli hmoov. Es peb ntseeg hais tias koj yuav nyob nrog nraim lawv, tsis hais lawv lub neej, lawv txoj kev ua txij ua nkawm tom ntej, kev ua noj ua haus, kev ua koj dej num tom ntej, yuav nyob hauv koj lub dej siab. Es thiaj muab fij tso rau koj tus ua roj txhua leej txhua tus ntawm no. Peb peb thov koj hauv tus Tswv Yexus lub npe. Amees. Tso peb sawv daws kom tau yog. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus. Es yog muaj sij hawm, yog nej kuj mus xyuas peb lub ntsej lub zos thiab, peb teb chaws, peb lub teb chaws tab tom muaj tshwj xiav, tsaws pab kev thoob thiab. Leej twg xav mus saib mus xyuas los kuj tuaj saib tuaj xyuas tuaj nrhiav tau, zoo siab tau txais nej txhua tus. Es sib ntsib dua lwm zaus, Vajtswv foom koob hmoov txhua leej txhua tus.